Komisaun Ezekutiva ZEEDOA finaliza ona relatóriu ne'ebé atribui kona-ba estadu rejiaun no planu estratéjiku Oekusi Ambenu ho enkuadramentu legál ho nia projesaun orsamentu. Tersa-feira ne'e, Koordenadór Zona Ekonómiku Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu, João Gonçalves, ho nia ekipa hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi aprezenta relatóriu servisu iha Palásiu Governu Dili. Portantu, João Gonçalves simu mandatu tinan ida husi Konsellu Ministru atu halo relatóriu refere, nune'e ho entrega relatóriu ne'e ninia servisu remata ona. No Primeiru-Ministru apresia ho servisu ne'ebé ekipa halo ona, nune'e iha aprezentasaun Konsellu Ministru mak sei deside hodi aprova relatóriu hotu, no enkuadramentu legál balun tenke haruka ba Parlamentu Nasionál. Audiénsia ida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hodi mai aprezenta ami-nia servisu. Hanesan imi hotu-hotu hatene, ha'u nu'udar koordenadór ba Komisaun Ezekutiva ne'ebé maka atu harii Zona Ekonómika Espesiál de Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu, ho ha'u-nia vise na'in-rua, Señór Régio Zalo ho Señór Herculano de Sousa, ami hetan mandatu husi Konsellu de Ministrus para iha prazu tinan ida nia laran atu halo ami-nia servisu, relatóriu kona-ba estadu rejiaun nian, ho tan planu estratéjiku de dezenvolvimentu Oekusi Ambenu, ho tan enkuadramentu legál ho ninia projesaun orsamentál. Ami iha mandatu tinan ida para kompleta servisu, tinan ida ne'ebé maka atu remata karik remata iha fulan Fevereiru. Maibé ami hotu tiha ona servisu ne'e i ami lori mai entrega tiha ona ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru i Sua Exelénsia ajenda tiha ona para aban mai halo aprezentasaun iha Konsellu de Ministrus. Servisu ida ke todan tebes tanba ami iha dezafiu oioin, ami la iha orsamentu rasik, ami depende ba orsamentu husi RAEOA nian. Maibé ho difikuldade sira-ne'e hotu, ami konsege ultrapasa, no konsege realiza mandatu ne'ebé mak ami simu husi Konsellu de Ministrus. I aban ami sei mai halo aprezentasaun iha Konsellu de Ministrus. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru kontente ho servisu ne'ebé ami prepara tiha ona. Aban iha aprezentasaun Konsellu Ministru, mas depois Konsellu Ministru sei deside hodi aprova tiha relatóriu sira-ne'e hotu. Enkuadramentu legál balu, com certeza ke sei tenke haruka ba iha Parlamentu Nasionál. Ne'e duni, agora daudaun ke enkuadramentu legál, ami entrega tiha ona ba iha Gabinete Jurídiku Prezidénsia do Konsellu de Ministrus. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.